Rimchaksoa sakantikon. Nikma da·alde fried rice tarina am·enga. Ia karai dal·akon chanjok mirang, indake fried rice-rang tarinade karai dal·asa nama pri ong·asa. Une dal·gipa karaiko chanjok anga. Ia to ding·engjok, neming ia me·su tarigiminrangko sikatainok. Ia carrot. Ia motor okkigimin. Ia beans ra·gimin. Iako jo·e ra·chenggen. Ia beans ming carrot nom·angaha. Jode, maino, iako, eno. Ia do·o be·en ritgimin, indegimin iako atchimchimjok. Iako do·o jo·atgen. Ia jalik on·tisa on·gen. Ia be·eno jalik cha·dikatna. Ia dhania powder on·gen. Karikode on·jawaha ritao. Kari skanigimin. Iano on·tisa soya sauce on·atgen. Iaba ong·aino. Ia rasin. Ia jal·ik skataienga. Da·si bang·gija ska, be·en jok·mitingo. Ia rasin nom·bamitingo miko skatgen. Ia mi, ia ramram misa. Bang·kale jo·atenga anga. Ia kari. Kariko bang·e on·jawa. Soya sauce on·ode kari nangangaia. Soya sauce katanok. Ia da·si fry ka·e dongipako mix ka·tenok. Aro ia do·o be·en. Anga da·siba bilaha, mesokatjajok. Namaijok. Antisa rakot rakot dakala. Ia minaiha. Ia matchotaijok, degiming na·song ia video-ko namnikode like ka·na gualnabe. Aro jemangan subscribe ka·gijachim, subscribe ka·bo. Degiming nisoanina na·song sakantikon mitela.